media takhuk rokno tei chini o media twi nai tongnai joto lukurokno ani khulumung yapharo. Chwng tini chini sir no chwng borom rwlaima khe se, chini Doctor Khashram Jamatia no, Debbarma. Bo oro hospital phaimani ulo chwng kwbangma naikha je chini kwbangma oroni local ni chini patient rok serious condition phai phano, sir ni saktharmung bai chwng aswk refer rok thana nangya. Tei sir ni hospitality bai bini care and cure omo belai no chwng kha tongthogwi ma tongo je oro phainai rogi hamyawi thangya, kaham wngwi no thango. Especially chini oro, chini o Bachwi Songbo, chini o Ridipara ni, chini ayang Bagmara amchaini joto lukurokno oro phaiwi belai no chikitsa kaham manwi thango. Aboni bagwi chwng tini tongthok mane kha sanai chini takhuk Topon tei chini Bachwi Song yang chini joto Bagmara tei Lasuri ni wngwi chwng tini sir no chwng khakchangma borom rwmani se, omo kunu political ya, omo chwng somaj ni wngwi ba para ni wngwi chwng bono chwng tini borom rwmani se.